Emily Richards fel arfer. Rwy'n deimlo, dweud y gwir hwnna, os ni yma 2 mlynedd yn ôl, mae dyma'r math o beth os ni wedi gael yn sicr. Oedd am y rheswm pam, John Elias oedd yma rhedeg hynny. Ac ydw i'n siŵr bod y dinc oedd gan John Elias wedi cael ei glwad yma y pnawn yma heb os nag o'n i fain. Dwi'n falch ofnadwy o weld Mrs Jones yma. Falch ofnadwy ei gweld ti. Mae'n aelod yma, swn i'n dweud, dros 80 o flynyddoedd, dwi'n siŵr. A'n rhyfedd iawn, oedd yn had a mam yn byw yn fan hyn i'w 98 o flynyddoedd yn ôl yn y bwsyn bach sydd yn y fan hyn. Mae dweithio nhw wedi priodi. Ac yma y bydd o'n mrawd am ryw chydig bach. Ac yma symud nhw wedyn i bwlch y ben fawr. Ac yn ei clywed llawer iawn o sôn am gapal Sion. Ac wrth fynd yn ei chwilio amdano, fel da ni wedi clywed yn barod efo gweirydd a'r prys, felly, a bod wedi cychwyn yn Pentra Bwa yn y fan yna. Ac ar hyn sydd yn yr hen Richard Williams, wrth gwrs, a roddodd lawer iawn i sicrhau bod y capal yma yn cael lle yn Sion. Ac roedd o yn cynnar yr oedfawon, fel sydd wedi cael ei dweud yn barod, yn Pentra Bwa, am nifer fawr o flynyddoedd a dweud y gwir. Ond yn y 2 blynedd dwytha, mi ddaru yr henaduriaeth meddwl y bysau well yn nhw sefydlu hi fel eglwys yno o'r diwedd. Felly mae hynny dipyn bach yn nora 10 a dweud y gwir yn ones. Ond dyna be ddigwyddodd. Ac mae roedd Richard Williams yn un o'r bobl hynny oedd yn bendant o fod eisiau cael adeiladu y capel hwn. Mi droiodd bob carreg ac mi... Hedys bach, o'r 10. Ac wir wedi cael 2 blynedd o weithio caled, dyma adeiladu y capel. Ond wrth gwrs, yn y 2 blynedd yna, roedd Richard Williams wedi gweithio'n galed iawn, wedi llafurio'n galed, ac wedi blino. Ac yn ystod yr wythnosau fe trawyd o'n wael, Richard Williams. Ac yn byr wael a dweud y gwir. Ac eto oedden nhw'n gobeithio bys fo'n yn barod ac wedi mendio ddigon da ar gyfer 1817 i gael agor y capel yma yn Sion. Ond ddigwyddodd i ddim. Dyna'r diwrnod hwnnw oedd capel Sion i fod i gael ei agor oedd yn ddiwrnod angladd Richard Williams. A y cnebrwn yn dod o'n dwad o Pentra Bwa at y capel. Ac yma yn gwneud y gwasanaeth, o bawb roedd John Elias. Ac roedd yma dros 1000 o bobl yma y diwrnod hwnnw yn angladd Richard Williams. Roedd o drws ddim wedi agor pan oedd Richard Williams yn cyrraedd yma. Ond pan gyrraeddodd yr arch, roedd y goriad ar arch Richard Williams. A dyna drws capel Sion yn cael ei agor. Dan wedi, ar hyn oedd gymaint o bobl yma, dwi'n ni'n paru yn ohonyn nhw, ond oedd un o'r ffenestri yma yn y fan hynna wedi cael ei tynnu ffwrdd i gyd. Di thynnu i ffwrdd mwyn i'r holl bobl oedd yn y caeag o gwmpas gael clywed John Elias yn pregethu. A rwan, dyma be ddudodd o. John Elias yn dweud yn ei araith, fel yr oedd angau wedi bygwth bywyd Richard Williams o'r blaen. Ond fod Dyw wedi dweud wrtho atal dy law. Chaidi monofo. Gach chi ddweud da. Chaidi monofo. Ar ei eilwyd o y mae fach o si wedi cael ei gynnal. A dydy capel Sion ddim yn barod eto. Heddiw, meddai John Elias, mae capel Sion yn barod. Ac mae Richard Williams wedi gorffen ei waith. A dwi'n meddwl bod yr hanes yna yn arbennig o dda. Wrth gwrs, roedd gweirydd a Brys fel sydd wedi cael sôn amdano wedi gwneud cyfraniad mawr, ond wrth gwrs, mi
Bydd rhaid iddo gael ei fagu ar y plwy yma yn Llandrygan gan y cyfeillion yma oedd o gwmpas. Mae cyfraniad y capel yma yn Seion wedi bod yn fawr eithriadol. Mae yna gymeriadau hefyd wedi cael ei dwyn i fyny yma fel da chi wedi bod yn darllen mae debyg yn y glorian rhag mynd i'r gormod, ond mae yna gymeriadau hefyd. A mae yna un cymeriad ydw i eisiau sôn amdano wrtha chi, sef yr hen Matthew Edwards. Yr hen Matthew Edwards oedd yn gymeriad eithriadol. Ac yn ffarmwr wrth gwrs, ac o gynno fo was, un diddorol iawn oedd y gwas, a pan fyddai hi'n adag cnau gwair, mi oedd o wrth i fodd cael y gwair i mewn ac yn y blaen yr hen was, ac wrth i fodd. A dyma hi'n dod adag y diolchgarwch wan i ddiolch am y gwair. Ac fel oedd yna hen bobl ers talwm, doedd ddim gwahaniaeth gyda nhw be i ddeud yna oedd yr hen gymeriadau. Dim gwahaniaeth gyda nhw be i ddeud o gwbl. A'r diwrnod yma yn y capel yma, dyma'r hen frawd yn codi ac yn dod ymlaen, a dyma o'n dechrau gweddio. Ac ar ganol i weddio, dyma o'n dweud peth fel hyn. Cofia gyffola bod weithion ar y glwydd mawr. Maen nhw'n dena. Maen nhw fel pe baent wedi ffidio hefo cylcha casgeni. A'r heini'n brothio allan drwy hochran. Mi fedri hongian dy het ar esgyrn eu crwmp nhw. Ac yn sydyn rhyfeddol, dyma fo newid. Ond mae'r haf yn dweud pan fyddi di yn cymryd trosod. A bethais ti erioed na ddo'n siŵr. Na ddo, bethais ti erioed. Felly, y cymeriadau yma, oedd yma yn Seion ar adeg hynny. Dwi'n cofio dod yma ac yn eistedd yn y top yn y fan acw, a dod yma i wrando ar, dwi wedi anghofio yn ymwneud, lle ma, ychdiaeth i'n ôl o, Tom Nefyn, cofio yma. Tom Nefyn, yma yn Pergethu. Mae'n siŵr gen i fod yna rhyw 62 o flynyddoedd yn ôl, beth bynnag. A'r hyn oedd wedi digwydd, wedi cael y stori, yn meddwl sef wedi deud i hun yn deud y gwir, ond wneith i ddim. Oedd hi, yda ti a dy fam, ti a dy dad, wedi mynd i nôl Tom Nefyn i ddod yma i Bergethu. Dwi'n cofio'n iawn, pentwr o bobl ifanc yma, a'r capel mae dan ei sang yn gwrando arno fo. Dwi'n bron yn sicr, mae'r unig dro y buo yma, lle bod o wedi bod wedyn, dwi ddim yn siŵr. Ond beth sy'n ddiddorol wrth gwrs ydy, bod chi wedi mynd i ynod y dad wedi mynd i nôl ond efina, ac yna wedyn bod chdi'n hen ogan bach, ac wedi dod â fo yma, a mae'n tari dod i tu chi i gael te, ond chefais ti ddim mynd yno i ddamno nhw adra yna ddo. Ond acw buo am amser mai, to'm eisiau mynd o hwn ac oedd nhw'n deall, bod o'i felly oedd Tom Nefyn wrth gwrs. Wrth gwrs, oedd y bobl yna yn dŵad gynnwch chi Llywelyn Lloyd a'i pobl eraill. Mae cyfraniad Capel Seion mewn mwy nag un ffordd wedi cael ei wneud a dweud y gwir. Meddyliwch chi enghraifft dwi'n, mi oedd o'n enwog am ei eisteddfodau yn y blynyddoedd a fu. Oedd yna eisteddfodau yma bob blwyddyn. Dwi'n cofio dod yma i gystadlu un waith. A mae yna rhyw ddigrifwch bob tro fydda rhywun yn dŵad, so yna dipyn o hwyl i gael yn yr eisteddfodau bach yma. Llefydd mae morlawn yn bob man wrth gwrs, a pawb yn cael plesar yn mynhad ac yn y blaen. A dwi'n cofio un tro'n iawn, aethon ni wedi dod yma i gystadlu, a to'n am ond gystadleuaeth dan ddeunaw a preifadroddiad. A un o blant yr eglwys yma wrth gwrs, oedd yma'n berniadu sef W.H. Roberts, y diweddar W.H. Roberts a T.D. Roberts wrth gwrs, yn un o blant oedd wedi tyfu fyny yn y fan hyn. A beth bynnag, dyma ysgrifennydd, a dwi'n cofio bod yr ysgrifennydd, a'n dod ata i ac yn gofyn yn dweud, mae gennym ni racbraw, mae rhaid ni wneud y racbraw ar y brifadroddiad. Mae yna 3 enw, ond mae rhaid ni wneud y racbraw. O iawn, medda fi fydda'n union. Ac wrth gwrs, Peggy Pensarn a finna,
Ond oedd Don, rwan, mae rhaid na chi'n cofio Don o'r pentra yma, chi'n cofio o'n byw i lawr yn y gwylod yma. Ac oedd yr hen Don wrth y niwch yn mynd am Stymobre ma'n cw. Roedd yr hen Don wedi meddwl bod o'n ryw adroddwr mawr yn te. Ond todd o ddim wrth gwrs, dyna nhw'n misio roed o ar y llwyfan, o'r efo misio ddod â fo i fo yma, nes a fod byth yn gwybod pe fysa mo'n stopio, felly bydda fo, las a fod yn mynd am 4 awr neu 20 munud. Ac wedyn o'r tu capal yma'n hyn, mynd i'r acbraw yn y tu capal yma, ynde? Ac yna, mond yn is dau yn mynd i mewn, Don, yn mynd, ac yn mynd trwy'r adroddiad rwan, at y Brifwys yn stopio fo. Dim ond tyna, fy'n ei gwlando na fo, dim ond tyna da chi eisiau glywed. Wel ia, mae'n ddigon, mae gen i lot mwy. Ac oedd o'n nabod wrth gwrs doedd. A dyma fo'n dweud ar union wrth y Brifwys, dasta di medda fo fel anion wyl, dwi'n gwybod fwy am adron nag o ti medda Don wrtho fo. Oedd hi'n meddwl chi am yr amser difyr yna oedd hi gael yn pe. Ac wrth gwrs dwi'n cofio dod yma hefyd enghraifft i'r cyfarfodydd cystadleuol oedd yma. Oedd yna cyfarfodydd cystadleuol mawr yma de. Ac oedd yna gwmni drama yma. Ac fe nillodd y cwmni drama lleol o fan hyn yng Ngystadleuaeth Gŵyl Ddrama Môn yn Llanarchymedd. Dwi'n gwybod nad oes neb o hwnna chi oedd yn y cwmni drama hwnnw, heb os nag o'n i bai, dwi'n meddwl bod yna nag oes o ddim. Croesawu'r gweinidog, mae gen i docyn yma hyn. Cystadleuaeth y drama, croesawu'r gweinidog, cwmni Seion Llandrygan, yn yr New Hall yn Llanarchymedd. Cyrwyn a John Pierce yn beniadu, a pa flwyddyn bysach chi feddwl oedd hi? 1928. Sbiwch chi rwan mewn ardal mor fechan a hyn, chi dalgylch fechan wrth gwrs. Ac wrth mi oedd y gwmnïau drama yma, oherwydd am y reswm pam ydy, pwy fwy oedd o well ar lwyfan a Galyn Jolly estalwm ynde, oedd o fan hyn ynde. Chi bod oedd meddwl am yr hogia oedd yma, chi oedd yn cymryd rhan, yr hen Alun a hefyd oedd Roy, wrth gwrs, oedd a Roy mewn o dramau yn y cyfnod sydd wedi mynd heibio, dwi'n feddwl. A dwi'n cofio'n iawn, un oedd yn cymryd rhan yn un o'r dramau, achos sôn am, oedd Gwyneth yn Pentra Bwa. Chi'n cofio Gwyneth, Gwyneth oedd enw, ie. Ynde, oedd gen i chwaer mae'n byw yn Amlwch yn siŵr, oedd gen i chwaer yn Rhosmeich. Dwi'n cofio honno'n actio yn ego, honno'n dod o fan hyn felly. Mae yna gymaint o beth yna. A wedyn na chi'n arall wedyn. Cyfarfod cystadleuol yma. Yn 1919. A'r lle yn Norlawn wrth gwrs ynde. A dwi'n cofio cael y fraint am y tro cyntaf erioed yn dod yma i feirniadu efo Capten Humphreys mewn y gyfarfod cystadleuol. Ac oedd yna fwrlwm yn y pentra, yn y dalgylch yma. Pawb yn dod at ei gilydd o bob man. Ac oedd a fynd ar y pethau. Gefais i'r fraint a fod yma rhyw faint sydd yn ôl ys pan oeddwn ni yn y gordeinio chi i fod yn blaenoriaid 10 mlynedd, ia? Oes? Rhywbeth felly dwi'n siŵr 10 ia sydd ys pan da chi wedi cael eich wneud yn... 2000 oedd i, hwnna fo. Bwrwch amser yn mynd ydi fel ia. Dwi'n cofio yma fi gafodd y fraint beth bynnag. Oedd wad yma. A dwi'n cofio siarad ar adeg hynny ac yn gofyn i chi newch chi plis y ddal ati. A chwarae teg, bych chi feddwl, mae'r hyn ydych chi wedi wneud yma, fel mae Emlyn wedi dweud, dwi'n gwybod o brofiad bellach, sydd yn drist iawn, a dweud y gwir yn onest, i gymaint o gapeli, a dwi'n gorfod mynd ar draws yn Ysbôn bellach i'w cael nhw, yn anffodus. Felly mae yna 6 rwan yn mynd efo'i gilydd. Peidiwch ar unrhyw gyfri, fel sydd wedi cael ei ddweud, a sicrhau bod y lle bach yma yn Seion, yn ganol Sir Fôn yn cael ei glau. O, chi sydd yma heddiw, dowch, plis, mewn amser pethau. Chi mo'n dod yma unwaith y mis i gael lle i fynd. Does i ddim isio ar unrhyw gyfri. Oedd yna stori ddiddorol iawn am un arall o ferched y fro yma, sef Agnes Jones. Oedd hi'n byw yn ymyl, Cai Mawr a dweud y gwir oedd hi'n byw, hefo'r Mathau Edwards. A mi oedd hi'n ferch oedd yn eithriadol o dda. Bobl bach. Oedd hi'n eithriadol, tu mewn a tu allan yn byw, wedi bwthyn bach ei hun. A cadach yn ei llaw i bob amser yn llai,
O, so snall yn bob man. A'r hen Matthew Edwards yn dweud, o'n i'n byw hanes hon wir nôl yn union. Mae'n snall a mae'n snall bob munud.